Herði, við ætlum að halda áfram og næst á lögfræðin og til okkar komin einn af bestu kennurum lögfræðinar hér. Tvímælalaust. Þóra, vertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Hvað segir gott í dag? Ég líka hófværist, bara svo að það komið fram. Kannski bara svona, þú veist, það verður alveg gaman að heyra bara bakgrunn, bara hvernig, hérna, af hverju komstu hingað að kenna lögfræði í HR? Já, ég sem sagt var einhverju hluta vegna endaði þegar ég útskrifaðist úr lögfræði í því að vinna hjá tryggingafélögum. Ok. Gerði það í 11 ár, þannig að mín sérhæfing á sviði lögfræðin svona bótaréttur, skaðabótaréttur og vátryggingaréttur. Já. Og ég fór að kenna í bara stundakennslu vátryggingarétt árið 2007. Og svo nokkrum árum seinna þá ákvað ég að hætta að vinna það sem ég var að vinna og einhvern veginn datt inn í fast starf hér. Þannig að ég kem ólíkt mörgum öðrum sem eru að koma úr doktorsnámi eða einhverju slíku inn í kennslu og þá kem ég beint úr atvinnulífinu. Ég skilu. Ég sko, þú veist, maður hefur náttúrulega sem manneskja sem bara er ekki, hefur aldrei einhvern veginn farið í lögfræði eða bara þekkir þetta ekki, sko, þá hefur maður náttúrulega mjög bjagaða mynd af starfi lögfræðingsins út af amerískum bíómyndum og ég sko hafði ég svona á nokkrum tímabilum í lífinu mínu ef ég hugsaði ég ætti kannski að fara í lögfræðinám af því að þú veist af því að ég myndi fíla svo mikið að flytja mál sko. Þú veist þetta miskilningur hjá mér að þetta sé bara svona þú veist lögfræðingur og sést bara að flytja mál og þú ert bara í því skilurðu sko það allavega ekki kannski jafn fyrirferðarmikið hjá öllum eins og það virkar í einhverjum sjónvarpsþáttum eða bíómyndum. Einmitt. En það auðvitað hlut af því og maður fær það líka út úr því að kenna hlut af því sem maður gerir lögfræðin skemmtilega auðvitað að einhverju leiti þessi performance sem er málflutningurinn er. Og íslenskt réttarfar er nú kannski því miður að einhverju leiti ekki jafnflippað og amerískt réttarfar. Finnst þér að vera galli við íslenskt réttarfar að það sé ekki að flippa það? Á einhvern hátt getur það alveg verið galli. Á einhvern hátt ekki verið að svona nýta til dæmis bara í málflutningi nýta þá möguleika sem við höfum í því að bara sína myndir og gera ýmislegt hjá íslenskum dómstólum í dag. En það auðvitað eitthvað sem getur alveg breyst. En við erum kannski ekki á sama hátt með svona, við erum ekki með kviðdóma á Íslandi til dæmis. Þannig að það bara dómarinn sem ræður. Það eru dómari eða dómarar. Þannig að það gerir það verkum að svona málflutningurinn verður öðruvísi. Að það er ekki að höfða til tilfinninga random fólks. Nei. Og það eru þetta ákveðin galli vegna þess að kviðdómakerfi gengur út á það að þú sérst dæmdur af svona þér líkum en ekki endilega einhverjum sko keimlíkum manneskjum sem hafa farið gegnum sama 5 ára lögfræðinámið og hafa einhvern veginn svona sömu reynslu. En þannig að við komum þá aftur kannski að lögfræðináminu, þú veist, þú byrjar enna bara ung manneskja, 20 ára, byrjar í lögfræði HR, hvað blasir við þess? Ertu að fara að lesa bara svona stóra bók eða þú veist hvað er að fara að lesa margar svona stóra bækur. Margar svona stóra bækur. En þarf maður að læra allt bara utan að það? Nei, ekki allt utan að. Alls ekki. Og það sem að við gerum og reynum að gera hér í HR er að byggja námið upp með verkefnum þar sem þú farð að reyna þig. Þú þarft auðvitað að lesa, þú þarft að kynna þér ákveðin þekking sem þú þarft að hafa til að geta leyst úr tilteknum álitamálum. En við leyfum því líka að spreita því við að gera það, ekki bara lesa, heldur líka að leysa úr alls konar hlutum og skilja þar að leiðandi betur af hverju hlutirnir eru svona eða hinsegin. Einmitt. Og svo reynum við svona, það sem ég reyna allavega að gera er að reyna að hvetja nemendur líka til þess að nýta það sjálfstæði sem þeir hafa. Já. Og það er auðvitað það sem maður þarf svolítið að fatta þegar maður fyrir háskólanám. Núna komið að því að bara að vera sjálfstæðir. Við erum með tíma fyrir eina spurningu viðbót. Já, ég með eina pælingu. Ok, bara hvað með það? Sko, ég tók bara eftir því, eins og talar að þarna bara hvernig kennarar og svona náið samstarf eitthvað við nemendur og ég séði líka bara út að spjalla hérna við hvernig nemendur á ganginum og okkur svona. Finnst þér eins og nemendum líði, þú veist, alveg svona confident og bara vel með að sækja í hjálp frá kennurum hér? Já, ég hef ekki orðið verfið annað allavega. Og þetta er auðvitað bara eitt stór vinnustöður. Þessi skóli, það skiptir ekkit máli hvort þú ert kennari eða nemandi hvað það varðar. Við erum öll að vinna sama markmiðinu. Ég hef gríðarlega náhuga því að fólki gangi vel. Ég er kannski pínu ströng samt, en þið vitið. Það skiptir mig rosalega miklu máli að fólki gangi vel. Og þá reyni ég auðvitað að gera allt sem ég get. Og það er á meðal að
vera til staðar fyrir nemendur til þess að ná því markmiði. Einmitt. Bara dásamlegt. Bara takk hjálega fyrir að spjalla við okkur og gangi þér vel. Takk sem leys. Takk. Já, bara við hendum okkur í örstuttu pásu og erum síðan að fara að spjalla við hvað lögfræði nema, það ekki rétt? Jú, það Óli Hrafn 97. Já, Óli Hrafn 97. Fólöðan á Insta. Komum eftir smá. Og já, sælar. Við erum komin aftur. Já, við erum komin aftur. Það ekki góður, flókið. Sigurður? Já, ég góður, ég bara nefnilega bara mjög spenntur fyrir þessu næsta viðtali. Þannig að, já, það bara hún okay, það skulum bara vinda okkur beint í þetta. En til okkur kominn Ólafur Hrafn Kjartansson, nemandi í HR í lögfræði, klára hérna BA gráðu í lögfræði. Ert að fara að klára, sorry. Já, og eftir að skila ritgerðina. Eftir að skila ritgerð, þannig að við skulum spara já, það hann ekki orkir. Já, spurum það, förum, mér langar bara svona strax að skjóta að, veist, ertu að fara beint í masterinn þá hérna í HR eða? Já, sko, lögfræðinámið er náttúrulega byggt þannig upp að eftir grunnnámið er svona master sem getur gert, sko. Já. En þú færði ekki að taka lögmannsprófið, það sést. Réttindin alveg mál fyrir þú klárar masterskræðan. Þú náttúrulega ert ekki lögfræðingur fyrir þú ert komið masterskræðan. Nei, og lögfræðingur eru ekki einu sinni sko verndar starfsheiti, þannig að þú veist að getur hver sem er kallað sér lögfræðing. Sko. Já. Ég gráða gerir, jú, eitthvað góð gráða og hérna, læri margt og allt svoleiði sko. Nákvæmlega. En ég myndi frekar segja að það væri svona forgrunnur af síðan mastersnáminu sem ég held að flesti taka eftir. En þetta séu raun 5 ára Og það er stefna þín að negla þér í masterinn. Já, ég ætla að byrja master, sko. Og þið langar að fara í þetta hérna bara málflutningsdæmið og það dótið að taka, hvað kallast þetta? Þetta er bara hérna héraðsdómslögmannsréttindi. Já, já. Þetta er stór spurning, sko. Ég veit það ekki alveg. Nei, ég, hérna, þú segir jafnvel fyrir þig líka þó bara vinna, kannski ég bara fyrir eitthvað fyrirtæki. Já, þú veist, ég svona útilók ekki neitt, sko. Nei. Og hérna, þetta svona svolítið formfast grunnurinn í náminu. Já. Í mastersnáminu farið eins og að velja það miklu meira. Já. Þannig að núna kannski ég fyrst að fá tækifæri til að sjá, langar mig að fara í málflutning, langar mig að vera meira, eins og þú segir, fyrirtækjaorientið eða... Mér langar líka að spyrja þessum nótum. Já. Er, þú veist, fólk sem útskrifast með mastersgráðu lögfræði, hversu, þú veist, há prósent af þessu fólk sem útskrifast er með vinnu eftir útskrift sem við að vera lögfræðingur? Sko, það náttúrulega mjög mikið af lögfræðingum á Íslandi. Okay. Og en sem lögfræðingur þá getur við starfað mjög víða, getur verið í stjórnsýslunni, getur verið inn í fyrirtækjum, Lokala. Getur verið náttúrulega fasteignasali og skipasali og þannig að það eru svona starfsviður og svo vítt. Ég held að flestir byrja að vinna á meðan þeir eru í master. Ég held að það séu ekki margir sem byrja í fyrsta skipti í einhverju lögfræðitengdu eftir master. Já. En ég sko prósentulega sé, ég bara þekki ekki nógu vel til að staðhæfa sko. En alltaf það sé ekki alveg svona vel hátt með að við ég held að sko, allir þeir sem klára master í lögfræði og hafa áhuga á því að vinna tengt lögfræði, þegar ég eftir að fá vinnu einhverju tímpúnti tengt í sko og fá tækifæri til að spreita sig sko. Og það sem mér finnst sko, spennandi, afsaki Birna, ég sé að taka allar spurningarnar en það sem mér finnst áhugavert við þetta er að því að eins og ég var að segja þegar við vorum að taka viðtali kennarinn að maður hefur bara einu hugmynd af lögfræðingnum úr bíómyndinni sem er bara málflutningsmaðurinn sko. Já, en ég meina ég þekki menn sem eru með sko, eru með hérna mastersgráðu lögfræði og eru bara rithöfundar. Já, þú veist, það er hérna það er bara gert hvað sem er sko, því að þetta er svolítið að læra eins og fyrsta áriðlumis, það er bara svolítið að læra hvernig alþingi virkar og svona ákveðna grunnreglur í samfélaginu og það mun alveg veist, nýtast þér saman hvað vettvangið þú fær síðan að starfa á sko. Já, og ég held að fólk sjái, þó ég kannski komið hérna klæddur eins og einhver stereotypísku lögfræðingur sko, það var að koma í vinnunni sko, en þú getur gert bara hvað sem þú vilt sko. Þú ert ekkert að binda þig við Þetta námið. Er ekkert ólíkt í að skrá sig í, þú veist, eins og viðskiptafræði Nei, eða einhver svona grunni nefnilega, alls ekki. Líka svo, maður læri bara rökhugsun, kannski. Já, þetta er meira svoleið, sko, veist, hérna, og skrifa texta, ég held að það sé að við að taka eitthvað svona universal út úr náminu sem er ekki eitthvað tengt lögfræði með að segja, sko, þá myndi ég segja að þú ert að, hérna, þú ert basically bara að skrifa texta í 3 ár, sko, og það er grundvallar forsenda margra starfa bara hérna að vera vel máli farinn og allt þetta sko. En sko eitt í þessu að þú talar svona sérst nýkomnu vinnunni og ert í svona sem lögfræði átvitti. Já, bara svona, svona týpa sko. Skilur við. Þú ert strax byrjar að vinna á lögfræðistofu. Já. Ekki rétt. Jú, það passar. Og hvenær byrjar þar svona þegar Ég byrjaði eftir annað árið. Eftir annað ár. Í grunnnáminu, já. Og hvernig leið er þú veist að vera þar mættur það er bara einhverjar geitur að neini sem að þetta allt. Hérna, án þess að ég sé nú að horfa, þá hérna, var það frekar surrealist. Þú ertu búin að vera í náminu í hérna,
einhver tvö ár og sem partur á náminu ertu mikið að lesa dóma til að skilja framkvæmdina þetta og þá ósjálfkrafa að fara að pæla í þú veist, heyrðu, þessi lögfræðingur var nú með þessi mál og hitt mál og auðvitað er gaman að koma inn á einhverja stofu og svo ertu byrjar að vinna fyrir þá þessi aðila sem búin að vera að lesa skilur mm-hmm. En fyrst ég í HR viðtalinn og get ég líka sagt að hérna, HR undirbýrði mjög vel þú veist í hérna, okay. Það eru svo sérstaklega að segja raunhæfi verkefnin sem eru svo hlutið á náminu Einmitt. Þau undirbúið það virkilega vel það sem þú ert svona í grunninn bara að gera saman og það gerir vinnunni sko. Það var sem hægt Við sko. Bara hérna þökkum við kjærlega fyrir viðtalið já. Við þurfum að vinda okkur yfir í næsta já. Og já, við bara komum aftur í smá stund njótið þið vel